Ágóður hlustendur, velkomin að Rauðaborðinu á þriðjudegi. Nú ekki bara mið kreppa og miður faraldur, miður vetur, heldur líka mið aðventa og við ætlum að pröfa það svona á aðventunni að taka nokkra þætti sem eru með svona hægara tempói og hafa breytt viðmælenda og eitthvað svona hugulegt spjall sem að hentar að verið fyrir smákökubakstur og annað slíkt. Til að byrja þessa tegunda þáttum hingað kominn Sigurður Kristinsson, hann prófessor á Akureyri og hefur stúderað siðfræði og kannski ekki síst siðfræði stjórnmála. Vertu velkominn Sigurður. Takk. Tilefnið svona kannski velta fyrir sér stjórnmálunum og þeirri ríku tilfinningu sem hjá meginþorra almennings sem að það sé eitthvað af og það þetta engin svona skoðun að þetta vísa í bara kannanir sem að sýna sko fáralega lítið traust almennings á alþingi, sjóðþingin okkar og þessi svona vantraust almennings og óanægja með stjórnmálinn kemur víða fram. Ég get vitnað í bara samtöl sem ég hef átt. Ég legg mér að því síðastlega vor að hringja í fólk svona randomli og tala við um stjórnmál til að fá svona sans. Þannig ég var ekki alltaf að tala við fólk sem hefði valið að tala við mig eða sem ég hefði svona valið að tala við. Og lærdum minna því, allir ég ekki þarf að við svona 170 manns, var ótrúlega rík tilfinning hjá almenningjum svona svik stjórnmálan gagvast sér. Bara fólk upplýði sko djúp svik gagvast stjórnmálan. Og þetta fólk var rampólitískt. Það var ekki það að fólk væri bara að hugsa grilla á kvöldin og græða á daginn og hefði engan áhuga á stjórnmálum og treysti bara öðru fyrir þessu og var langt í frá. En það var þetta sem var það sem ég tók út úr þessu var þessi sterka tilfinning fyrir að stjórnmálin hefur brugðist. Og ég bara þá byrjaði að spyrja þig Sigurður, hvað eitthvað hætti því að stjórnmálin brugðist eitthvað að stjórnmálum? Sko, þetta náttúrulega þetta mjög stór spurning, þetta náttúrulega mjög góð spurning. Þetta spurning sem að ég vona stjórnmálamenn séu sjálfir að spyrja sig, sko. Og þar með sé ekki alltof vissir í sinni sök það þeir séu á réttri leið og svo framvegis. Hafa þau brugðist og hafa þau þá brugðist hverjum, hafa þau verið að breytast sjálf eða hafa væntingar almennings til stjórnmálanna verið að breytast, hafa forsendur almennings til þess að meta sko, stjórnmálum verið að breytast, almenningur að sjálfsmynd fólks sem sagt borgarar í lýðræðisríki hún í þróun hafa einhverir atburðir í þjóðlífinu orðið til þess að svona viðhorf sveiflast svona í sko úr kannski trausti og yfir í minna traust það eru rosalega marga breytur í þessu þannig ef maður ætla að svara þessu þá þyrfti miklar svona empiríska stúdíum og sem að myndi hérna elta þessa þætti og þræði hvert fyrir sig og stjórnmálafræðingar eru náttúrulega þú veist þetta eitt af verkefnum þeirra sko en ég sko minn fræðilegi bakgrunn er heimspeki þannig við erum kannski ekki mikið að gera svona empiríska stúdíu sjálfir en lesum það náttúrulega og reynum að þá að velta fyrir okkur hvað er hægt að álykta reyna að taka einhverja svona hverjir eru megin straumar sem eru í gangi og hvaða spurningar eru það sem að kannski ætti að vera að spyrja og ætti að vera að rannsaka. Þannig að þetta svona líka minn formáli áður í en svara spurningur eitthvað. Nú getur bara að svara eins og maður sem er spurður af öðru manni. já, akkurat, þú veist, hvað er að stjórnmálanum, hvað er að fyrsta sem mér dettur í hug? Sko, það, sem sagt, ef ég bara hugsa þetta út frá okkar samhengi hérna í íslensku samfélagi, þá vitum við að, hérna, að sko, hrunið 2008, hann orðin sko 12 ár síðan þetta var, þannig að þetta er tilheyri sögunni en við erum það eru ennþá svona, sem sagt, svona gárur á vatninu og munu halda fram að verða sem urðu til við það mikla splass sem þá var sko. Og hérna, og það sem gerðist þá ef við sjáum til dæmis, lítum til dæmis bara á mælingar Gallups, þeir spurja alltaf þessara sömu spurningar, svo hversu mikið að lítið traust berðu til eftirfarandi stofnana og svo eru þið með nokkra stofnanir og eina af þeim er náttúrulega Alþingi Íslendinga. Og fyrir hrunið þá var
var að yfirleitt svona ykkustar kringum 40% sem var að segjast bera traust til alþingis, það var nú svo sem ekki meira. Og lægra heldur en til dæmis í Skandinavíu ef að við bera okkur saman við það, það sem að við sjáum tölur upp í 60-70%. Já, já, þannig að trausti var þegar minna, en síðan við hrunið þá þá fór það nú held ég neðsnir í 11 og stabiliseraði svona í kringum 20 og þar ennþá sko. Og þessar mælingar virðast nú vera að einhverju leiti sko næmar fyrir bara þjóðfélagsumræðunum hverju sinni sko þannig að ef að spurningarnar eru spurt akkurat þegar að er búið að fletta ofan af sko svínari í kringum aksturspeninga eða eitthvað svona þá mælist hún að lægra og hérna en þetta samt barntakt svona í stóru línu þá fjallið það niður úr svona cirka 40 og niður í 20 og bara búið að vera þar síðan og hérna þannig að fólk treystir ekki alþingi. Borgarstjórn reyndi þetta bitum maður skjóta inn. Þetta alveg ótækt raunverulega. Það svona ef við verðum að bera saman traustið þjóðþinga þá erum við komin í skrítin lönd svona sem að við teljum að séu bara mjög veik lýðræðislega örf á austantjarslönd sem eru með minna það sem búið að vera endalaus átök og deilur og bara algjört ósætt það hvert samfélagi eigi að fara, sko, sem að það togar í fasisma í aðra áttina og dólga nýfrjálsriki í hinna áttina og aftur hvað til kommunismas í hinu, þar slíkur löndum sem við finnum ástand sem sambærilegt og hér ef við horfum bara á þessa mælingu, þannig að þetta mjög lágt. Þetta er mjög lágt og það er mjög góð spurning hvers vegna sko og en ég vil kannski líka benda á að það er semst annar svona pólitísku vettvangur sem að skorar alltaf ennþá lægra heldur en alþingi og það borgarstjórn Reykjavíkur og hérna og ef maður spyr sig sko hver eru ástæðurnar ég mögulega, að þú veist, það sem að þú ert að benda á gæti kannski var ekki grunnsendur að ég kannski ég líðræði hjá okkur svona illa vegi statt að það sé bara upplausn og borgarastyrjöld jafnvel eða á næsta leiti og sé hérna gríðaleg spilling og svo framvegis það náttúrulega eitt möguleikin en það eru samt sko mælingar á hérna spillingu og svona almennu trausti í samfélaginu og fleiri þáttum virðast nú kannski ekki benda til þess að íslenskt þjóðfélag sé endilega neitt sérstaklega illa vegi statt og mörguleit það mjög sterkt sko sem samfélag þannig að það er mjög áhugavert betur hvað í gangi þarna og ég veit að árið 2013 og þá gerði einmitt lét alþingi sjálft gera eða sem pantaði eða lét vinna fyrir sig sko rannsókn það var félagsvísindastofnun Háskóla Íslands sem gerði það sem var einmitt að grafast fyrir það hvernig stendur á því að fólk treystir alþingi svona illa og þeir gerðu bæði símakönnun og voru með rýnihópa og út úr því komu svör og ýmist þemu sem voru svona greind og þemað sem var langsterkast í þessu var samskiptamátin og menn voru að vísa þá í bara það þetta sé bara einn alls þeirra sandkassaleikur og hérna alþingismenn virðast bara ekki bera neina virðingu hver fyrir öðrum þegar þið tala saman þá það bara á mjög lágu plani þeirra að rakka hver annan niður, þeim kemur ekki til hugar að til dæmis að skiptum skoðun eða láta það hafa áhrif á afstöðu sína að einhver andstæðingur sem sagt hefur komið fram með ný sjónarmið í málinu. Þannig að það var svona þessi munur á því hvernig við kannski nálgumst samræðu sem bara meðborgarar sem bara fólk sko þar sem að við erum svona viljum gjarnan bara nota samræðuna til þess að komast að einhverju svona sameiginlegu skilningi á okkar sameiginlegu málum sem sé svona sameiginlega upplýstur og skynsamlegur og þannig allir getur verið svona sáttir og maður getur svona verið góðu meðborgari og fólk verið svona ekki sjá þetta inn á alþingi heldur þar eru bara einhverju vanþroskaði villumenn sem eru sem sagt, í skotgröfum og að henda svona einhverjum fílubombum hver í annan og fólk var mjög mikið að segja svona hluti þegar það var beðið um skýringar því hversna treystir ekki alþingi og þá spurningin sko ok, þetta kannski það sem er fólk svona horfir í en þá berast líka kannski böndin líka bara fjölmiðlum hvernig stendur á því að fólk hefur þessa mynd af alþingi og alþingismönnum og starfi alþingis og ýmsir sem starfa þar hafa náttúrulega síðan verið að reyna svona klóri bakkan með því að benda á að hérna þegar að þér tekst að komast í fjölmiðla
í gegnum störðin og alþingi þá það vegna þess að þú ákvaðst að fara upp í pontu og rífa svolítið kjaft og láta svolítið vað á súðum það gott fréttaefni og sjónvarsefni en hérna þegar þú séum bara vinna vinnu sem að svona bara til heilla fyrir land og þjóð þá það ekki fréttaefni sko. Þannig að ég veit ekki, þetta allavega einn þáttur hversu stór sem hann Það sé eitthvað að hérna, við sem þokkarætt samfélag með svona afleitan stjórnmála kultúr svona veikasta myndi getur verið það að hann hefði bara ekki náðst svona endur nýjun eins svo oft gerist, það verið til vinnustæðir og hægt og bítandi skipt út starfsmönunum en vondi andin hangir þar inni þetta flókið að endur næra svona vinnukultúr það var eitt möguleikin annar Mögulegi getur verið svo að það sé bara eitthvað í átökunum og ég fæ stundum hérna, fólk úr stjórnarandstöðunni hérna og reyna að láta þau tala það sem eru sammálum frekar heldur en við rósamála meðan annars í það sem út að vísa að stjórnmálumur á Íslandi oft mikið svona þjark sem reynt að finna svona andstæð sjónarmið og eins og það sé ræðukeppni í hvað heitir það, Morfís eða eitthvað slags. En þau tala mikið að sko alþingi sé næstu í óbærilu vinnustæður út af sko ofbeldi ríkisstjórnarinnar að það sé raunverulega vettvangur þar sem að hinn sterki sem að nær völdunum með einhverjum tækjum ekki alltaf endilega með því að þá fylgi kjósenda til þess heldur bara með samningum eftir kosninga þessi ná völdunum að þeir bara nota þau alveg miskunnalaust og hlusta bara ekki þetta stjórnarandstöðuna, hún hefur eiginlega ekki þetta annan tilgang heldur en að æmta bara undan ofbeldinu og þannig það getur líka verið það að bara að, þess að hvernig unnið með vettvanginn sé hérna vont í sjálfum sér og búi þá til hérna það sem að Þráinn Bertelsson kallaði hálftíma hálfvitana, það sem að þú varst að veitna líklega til, það sem að fólk upp í ræðupulti og að hella sér yfir einhvern ráðherra eða fundarstjórn forseta. Getur að verið þannig að og þá komum við að því sem þú svona sagðir áðan og vart aðra spurningunni, kannski lýðræði okkar svona van þróað. Þannig að þó svo við séum með tækin sem alþingi, að þá kannski engin svona vilji þeirra sem fara með völdin að gera það með lýðræðislegum hætti og það ekki hluti af lýðræðishefð, heldur það frekar hluti af svona hefð búlísins sem að notar vald sitt til þess að ná sínu fram. Hvað maður bjóðar, Já, sko, ég held að þetta geti verið hvort tveggjum að þurfa ekki að velja eiginlega þarna á milli, sko. Ég er viss um að það mikið til í báðum þessum skýringum, sko. Að það afleitur vinnukultúr og það að hluta til, sko, og hluti af þeim kultúr er það að svona winner takes all mentality, það að það sé að stjórnmála baráttan sé, sko, sé barátta um völd og svona þegar á reynir menn geta svona talað öðruvísi þegar ekkert er í húfi en þegar á reynir að þá hægir menn orðum sínum athöfnum með það leiðaljósi og með það eiginlega eina svona endanlega markmið að auka völd eigin flokks og hérna og sjálfsín jafnvel þú veist um einstaklingar en oft þetta nú bara að það flokkurinn og þá má eiginlega allt annað víkja sko í valdabaráttunni og ég held að þetta sé einkenni á íslensku stjórnmálum en ekki bara íslensku stjórnmálum þetta er náttúrulega fylgifiskur stjórnmála að það barist völd sko þannig að stjórnmál eru sko allavega svona fulltrúa lýræði stjórnmál og kannski öll stjórnmál að því að það verið að reyna að ná einhverju niðurstöðum það hver á að ráða sko hverju sinni Og þess vegna þetta líka svo vand með farið, það sé hvernig förum við að því að berjast völdin án þess að pólitíkin verði engöngu valda barata og ekkert annað og fara að snúast bara það. Og hérna, sko þróaður kannski svona stjórnmála kultúr sem að segja fyrir sér og myndi vilja þróast á þann vega kannski borgara hefur góð ástæðu til þess að bera mikið traust til stjórnmálana, að hann myndi finna þarna leiðir til þess að svona fólk almennt fái trú á því að það sé ákveðin grunnprinsip sem að eru svona grundallar gildi líka sem að samfélagið einhvern veginn saminast sem að
ráða þarna sem mynda einhvers konar leikreglur svipað eins og það væri bara eitthvað sport eins og til dæmis heiðarleiki í íþróttum hann til, sko íþrótti snúast yfirleitt að keppa við einhvern annan og hérna en það keppt á grundvelli einhverra leikregna og svo meiri sér líka svona óskrifaðar óskrifuð norm svona það hvað svona íþróttamannleg framkoma líka sko. Þannig að það má kannski líka. Og deilt mörkin hvort að og deilt svona nákvæmlega Já, akkurat. Hann blessi sig minni. Ég verður Suárez sem að þennan varði með hendinni já. Og tók sens á því að það væri þá betra að fá vítaspyrnu því að hún gæti klúðrast. Þetta hefði verið bara að bolti færi í mark. Já. Og ég, það ekki alveg ljóst sko hvort að þetta hefði verið hluta leiknum að taka þessar skyndilegu ákvörðun að vera ódrengilegur. Nei, og þannig er þetta túlkað á tvo vegu, sko. Var hann bara svona sérstaklega góður fótboltamaður að gera þetta? Þetta var instinktið hjá honum, alveg eins og hönd Guðs hjá Maradona. Eða var hann vill sem yfir mörkin og þetta var bara svindl og þetta óheiðalegt, þannig að við viljum ekki. Og ég held að sé, gildi eitthvað kannski svipað í stjórnmálunum og það alltaf einhver lína og línan kannski svona samfélagslega lögð bara í sko, þú veist, hverju samfélagi fyrir sig hvað þykir fólki ásættanlegt sko. Og kannski í einhverju samfélagi ef það þætti bara nógu svona, hvað var að segja nógu mikið styrkleika merki að berjast svona ötulega og vera til að gera hvað sem þá kannski væri línan bara þar í því samfélagi fólk myndi setja sig við það en ég held að á Íslandi í dag þá sætti fólk sig ekki við svona þessi stjórnmál eins og þau eru stunduð og bara til kannski vitnisum að þetta ekki nýtt svona fyrirbæri á Íslandi svona hvað við segja óanægja almennings með stjórnmál kultúrin þá hérna skrifaði Páll Skúlason eða grein í pælingum hans og þetta var fyrirlestur sem hann hélt á 1986 þar sem hann var einmitt að svona greina íslenska pólitík svona þetta snúist bara slagsmál völd og menn séu að reyna svona að koma vel út í augum almennings en séu alltaf að plotta náttúrulega bak við tjöldin almenningur náttúrulega fær, má alls ekki vita neitt hvað í raun og veru þar gert til þess að deila völdunum en sko gagnvart almenningi þá menn bara reyna að koma svona sem skást út í augum almennings og hérna og þar gilda í raun og veru enga reglur og Páll sagði þá sko að það vit allir að það allir algjörlega dauðþreyttir á þessu ástandi og þetta verður að breytast og það eru sko þetta var 1986 en það ekki þannig að þessi gagnrýni sem að þú ert að vitna til sé endilega allra og ætla að leyfa mér að bara vísa til Bandaríkjanna og Donald Trump sem að akkúrat ekki stjórnmálamaður að skapi Páls Skúlasonar heldur hérna fer öfugt og hann ekki einu sinni stjórnmálamaður samfélagssáttmála hann hérna gerir út á að það sé ágreiningur í samfélaginu og keyrir á það hann hæðist af andstæðingum sínum uppnefnir það á svo lágrúlegan hátt að maður eiginlega gáttaður að sjá fullorðinn mann að láta svona en samt til dæmis í síðustu kosningum þá stór jókan fylgi sitt og það var eiginlega í sjálfum sér kannski ekkert merkilegt að Biden skildi vinna Donald Trump verandi í forseti af þeirri tegum sem hann var og í miðjum heimsfaraldi þessum að landsmenn er að deyja og djúp kreppa og mikið atvinnuleysi og annars slíkt það kannski ekki, heldur var kannski það magnaða við að hann skildi auka fylgi sitt og hafa svona mikið fylgið miða við það að hann var akkurat stjórnmálamaður eins og ég getur sagt bara akkurat ekki það sem að Páll Skúlason var að byggja eða að raddir sem að heyrðust í konun alþykis 2013 sem hún vinna til. Hann bara akkurat auðvægt. Akkurat. Og honum vegnaði svona vel 2016 kom mörgum óvart en einhvern veginn þá dukkar það upp og meira sé að kannanir voru búin að hafa rangt fyrir sér eins og við munum sko. Og allt í nú er hann bara honum forseti og hans pólitík virkaði. Og í forseta tíðinni sjálfri þó að hún hafa nú verið að mörguleiti sko hann gengi oft fram af ýmsum að þá samt við sjáum á niðurstöðum kosningarna núna í nóvember að hann fekk sko þarna yfir 70 milljón atkvæði eða eitthvað svoleiðis sko hann fekk alveg gríðarlega hann hefur gríðarlega mikið fylgi hann Donald Trump engin fengi fleiri atkvæði í forseta kosningum nema Biden einmitt þannig að sko þarna sjáum við þessa polariseringu í stjórnmálunum mjög mjög skýrt hún víða til lönd polariseringin hún ekkert svo slæm á Íslandi held ég ennþá hún getur samt orðið það því að þetta svona
þetta er svona alþjóðlegt fyrirbæri sko, sem að hérna já, það þarf kannski ekki, það þyrfti ekki bara svona nokkra tilvílanir og einhver áföll til að þá getur við lent í þessu líka. En polarisering, hún felur í sér að það stjórnmálin eru meira og meira skilgreind á einum ás og menn eru bara sko öðrum einu ásnum eða hinum einu ásnum og öll mál eru einhvern veginn sko túlku þannig að þau eigi heima á þessum eina ás þannig að það ekki það minn og minna pláss fyrir sko svona margar víddir í pólitískri umræðu sko þar sem að þannig að þú ert bara verður og eiginlega að velja á milli og annað einkenni sem eru talað á polariseringunni er að sko sjálfsmynd fólks sko sem svona í samfélaginu dregin meira og meira inn í sko pólitíska hegðun þess þannig að þetta eru sko við á móti þeim þetta eru svona eins og ættbálkar þetta er svona tribalism í pólitík sem meira og meira þegar polariseringin og menn sko þannig að menn eru eiginlega nánast hata andstæðinga sína þeir menn eru illa við það og finna ekki eiginlega samkennd með þeim og skilja þá ekki og bara botna ekkert í þeim og skilja ekki hvernig hægt að hafa þessa skoðanir og það það sem að þess vegna kemur þessum polariseringuna sem þú ert að segja að Donald Trump hann fer fram með þessum hætti sem að gengur fram af sko nánast öllum Íslendingum það bara mælist hann það eru til Trumpistar á Íslandi þeir eru mjög miklu minni hluta þannig að stjórnmál sko sá kúltúr sem að fólk vill sjá í stjórnmálum hér hann kallar alls ekki á þetta en í Bandaríkjunum það bara nánast helmingur þjóðarinnar sem að túlkar hans framgöngu þannig svona eins og þú varst tala súar og sá eins og þeir sem hefur túlkað það þannig hann bara svona eiga sýslumenn að vera sko svona á að gera þetta og hérna einhvern tíma var nú sagt að sko Trump, þeir sem styðja Trump, að þeir sem sagt taka hann alvarlega en taka ekki bókstaflega það sem hann að segja meðan að andstæðingar hans, að þeir taka bókstaflega það sem hann segir en taka hann ekki alvarlega. Sko. Þú veist, hann segir hluti eins og ég það er engin stjórnmálamaður í sögum mannkynsins orðið fyrir viljika ofsóknum eins og ég. Þú veist, hann segir bara svona hluti og allir vita að sjálfsögðu getur þetta ekki verið satt. En fyrir stuðningsmenn hans, þá eru þetta bara skilaboð sem að þeir vilja heyra og þeir túlka þetta ekki sem lígi beinlinis, þeir túlka þetta bara sem svona einhvers konar styrkleika að fara fram og halda þessu fram og ef það kemur gagnrýni að segja bara, þetta er bara fake news, þurfum ekki að hlusta þetta. Og það bara einhvern veginn, það finnst fólki að þetta er leiðin út úr þeim ógöngum sem að bandarísk stjórnmál eru komin í samkrulli sko viðskipta elítunar og sko mennta elítunar og Washington elítunar, stjórnmál elítunar. Allt þetta, sko Donald Trump hefur bara bóðið okkur á leið út úr þessu, loksins maður, jú, hann með kjaft og allt það, en ég meina það minnsta málið, sko. Þannig að hann er allavega ekki hinir. Hann er ekki hinir. Nei, hann er allavega ekki hinir, sko. Þannig að fyrst þú nefnir hann, jú, það er sko munur á stjórnmálamenningu á milli landa og milli þjóðfélaga og ég kannski er það þannig að samfélagin fái bara þau stjórnmál sem að þau ja kalla eftir eða eiga skilið sko skilið þetta er eitthvað svona er það ekki svolítið grimmt að fólk hefur situr uppi með valdhafa sem að almenningur hefur svo sem ekkert gert af sér til þess að fá það yfir en þá er líklega að gera ráð fyrir sko mjög virku lýðræði samfélagi það sem eru við virk þáttaka allra borgaranna og valdi taki tilliti til hérna almennings í ákvörðunum sínum, þannig að fólk hafi raumurlega áhrif, en það er náttúrulega vaksandi tilfinning í ekki bara Íslandi heldur í öllum okkar heimsluta, að fólk hafi tiltölulega lítið hérna, áhrif á mótu samfélagsins og ég veit að hérna, í samtölu mín við fólk sem ég hringdi í með stembyrðarni og það var eiginlega það sem var sláandi að fólk upplifði að það var alveg sama hvaða kaus, alveg sama ákveðna hafði lagt trúnað, að það sko, fólk sveik það og að stjórnmálin væru eins og svona ótengd almenningi, að stjórnmálin snéruð almenningi aðræðan að kostninga og lofuð alls konar hlutum og þóttu skilja fólk, svo bara leið og kjörstuðum væri lokað að þá
rotta þetta fólk sér bara saman í svona væri eiginlega svona sér deild í samfélaginu. Margir svona líka voru að segja með vandraganginum að koma í kjörstaðin þannig að það væri ekki hægt að líta svo á að það sem að fólk kýs væri það sem að fólk vildi heldur lísti það eins og það væri komið á mjög ókræsilegt hlaðborð og gæti valið á milli sko hafragrautsins frá því fyrra gær sem væri orðin kaldur og storknir og hérna og svo svona ostsneið sem hefði verpst og þú verður eitt songur og þú verður að velja eitthvað og þetta væri valið sem fólk stóð frammi fyrir í kjörklefan. Mm. Já, sko, hérna þetta með að það alveg réttjáður, að maður har valið að segja svona eins og að fólk fái sjálfmóðum sem að skilja, þetta að gefnum mjög mörgum fórsendum, en ég veit ekki sko hvort maður þarf samt að gefa sér eitthvað ídea líðræði til þess, en það þarf sjálfsög að vera líðræði, sko, og hérna að því að líðræði þýðir að það eru þá allavega leiðir til þess að fyrir almenning til þess að losa sig við hérna svona yfir eitthvað tíma það stjórnmál sem að fólki líkar ekki við en þannig að það sé svona þessi dýnamísku áhrif en auðvitað ef að lýðræði ekki virkt og eftir því sem að lýðræði veikara þeim mun náttúrulega meiri líkur eru á að það sé þetta stóra bil á milli almennings og stjórnvalda En almenningur náttúrulega, sko, þú veist, það ekki bara einn vilji, sko, hjá almenningi, heldur eru, sko, mismunandi, það mismunandi skoðanir og sjónarmið, það líka fólk sem í mjög mismunandi stöðu og sem hefur líka áhrif á það hvað það sem að fólk getur vitað og getur borið fyrir brjósti og hérna, Þannig að það líka svona þekkingafræðilegt atriði að ef þú ert til dæmis í láglauna stöðu og hérna og einhvern hátt þú veist öðruvísi svona valdalaus í samfélaginu og þín lífsbarátta á ákveðin hátt sem þú hefur bara reynt á eigin skinni þá veist þú bara ýmislegt sem að einhver sem að bara hefur fæst með silfurskeið í munni sem notið bara stereótypurnar sko veit ekki og getur ekki vitað. Þannig að þetta er líka spurningum bara þekkinguna sem að þarf einhvern veginn að vera hægt að bera einhvern veginn að borð inn í þessa samfélagslegu samræðu sem að sko líðræðið á að bjóða upp á einhvers konar leiðir til þess að þetta geti gerst. En þetta getur náttúrulega mjög auðveldlega klikkað. Þannig að sko þó að við séum með kosningakerfi þá alls ekki þar með sagt að við séum með þjóðfélagsumræðu eða þjóðfélagslegt hvað við segja svona upplýsinga þjóðfélagslegt upplýsingastreymi sem að sko tryggir það að stjórnvöld séu undir raunverulegu aðhaldi frá almenningi sko það líklegra að stjórnvöld séu kannski að bregðast við ákveðnum aðlum innan samfélags, þeim sem eru í bestri aðstöðu til þess að láta í sér heyra, sko. Og það þá oftast þeir sem að standa vel, hafa sterka stöðu í þjóðfélaginu, hafa kannski menntun og stöðu og góðan efnahag, eru kannski fram á fólk í atvinnulífinu og aðrega mikið undir og hafa bara þessa sterku rödd, sko. Og sem vel skipuluð hagsmunasamtök, að viðskiptaráð sem frekt hefur státað sig af því að eiginlega 95% af því sem að þau var lagt áherslu á hafi gengið í gegn. Ég held að Alþýðusambandið að BSEB hafi ekki svo gott trakkrekord í því að hafa áhrif á stjórnvöld. Nei, og þó Alþýðusambandið náttúrulega samt sterkt afl, sko, það veist, þetta sterk samtök, en ítökin eru mjög sterk hjá atvinnulífinu alltaf og á alveg ótrúlegustu hluti, sko. Og eins og bara menntastefnu sko og hérna það er hlustað hefur hlustað tölvert mikið á atvinnulífið þegar kemur á því og jafnvel það hvaða tungumál á að tala í samfélaginu. Það er ekki hérna fyrir hrun þá voru tillögur það að skipta bara yfir ensku og það var búið að reikna út að það væri hagkvæmt og þetta er því alvarlega sko. Þetta er bara eins og já við skulum endilega ræða þetta og af því að það kemur úr þessari átt sko. Og þú verður nefndi með þetta stefnu að samtökum fyrirtækjaeigenda hefur verið færður innskólinn og öll yfirmættur í landinu. Það bara rekið sem deild undir samtökum fyrirtækjaeigenda, samtökum iðnaðarins og hljum. En þú nefndir þarna fátakamanninn, erfiðisvinnumanninn eða konuna sem að hérna, stjórnmálamaðurinn með silfurskeiðin í munninum hérna, nær ekki að tala og hérna,
skilgreina þann vanda sem hún í þannig að hún kveiki og það að sjá þetta í að minni kostningaþáttaka því minni tekjur sem út með því hérna ólíklegra það og kjósir svo kannski ekki alveg að orða svona Íslandi vegna þess að kostningaþáttaka til til að há því minni mentur sem út með því ólíklegra og kjósir og því yngri sem þetta í ólíklegur og kjósir. Maður geti haldið að það var eitthvað að fólkinu sem væri með litla menntun og lágar tekjur og væri ungt á árum en líklega mætti alveg snúa eins við og segja sko að lýðræðisvettvangurinn næri ekki að ávarpa þetta fólk og sjóna því og tala þær ákvarðanir sem það þarf að taka í samfélaginu út frá hagsmunum þeirra og bara stöðu í samfélaginu. Og þetta enn grófara ef maður horfir á sko önnur lönd, þar sem að munurinn á svona stéttastöðu, þar sem maður getur munað kannski að ferði í stétti sem hafa minnst efnaslega stöðu og bólmagn, að þá það kannski 60% kostningaþáttaka á við það sem í fólkinu sem best sett. Hvort þetta segir það að það sé eitthvað að þessu fólki eða eitthvað að stjórnmálavettvangnum sem að snýr sér svona afgerandi að þeim sem að hafa það betur í samfélaginu og aðlega sig að þeim. Já, sko, mér finnst nú eiginlega freistandi að svara þessu bara með því að halda áfram með hvað var að vertur, ostur og úldin háragrautur eða hvað það var, sko, að ef þú ert bæði, hefur einhverja skynsemi til að bera og lámar sjálfsvirðingu, þá bara gengur frá slíku hlaðborði, sko. Það er alveg mögulegt að skýringin á lágri stjórnmála þáttöku þeirra sem að minna megast í samfélaginu sé akkurat ekki sú að þeir séu einhvern veginn fattið þetta ekki eða ég veit ekki, hafi ekki nægilega, skilji ekki mikilvægi þess eða eitthvað slíkt sko. Heldur sé eiginlega frekar það að þeim bara hugnast ekki þeir kostir sem í boði og hafa ekki neina leiðir til þess að hafa áhrif á hvaða kostir eru í boði sko. Og það náttúrulega maður heyrir oft þessa umkvörtun sko að það er sami rassin undir þeim öllum, hefur ekki heyrt þetta oft, ég meina manneskjan á götunni segir stundum þetta stjórnmálin og hvernig eigum að skilja þetta komment. Þetta er eitthvað svona yfirlýsing það að, ég meina, við erum bara döð þreytt á þessu, þetta er alltaf það sama, gerir mitt líf batna svo sem ekki neitt en ég sé að það ýmsir aðrir sem að hafa það mjög gott í samfélaginu sko. Og stundum einhverju lofað og svo er ekki staðið við það sko. Og þannig að þetta er svona hinn vonsvikni borgari sem að í raun og veru segir bara ég tek ekki þátt í þessu lengur sko. Og hérna þannig að þetta er að sjálfsögðu eitt skýringamögulegin og þessi skýringamögulegi hefur náttúrulega verið líka rættur tölvert í tengslu við að því vorum að tala Bandaríkin áðan sko, Sigur Trumps að hann hafi loksins komin með eitthvað sem hljómað eins og valkostur sko, sem að fólk hefði gjarnan vilja fá fram á borðið sko, og var þá tilbúin að koma og styðja hann. En það fylgdi náttúrulega ýmislegt þá með í þeim pakka sem var líka, þú veist, að gangast inn á hans leið til þess að stunda stjórnmál og til þess að tala stjórnmál og til þess að hvað við segja, líta á andstæðinga sína og það allt saman. En eins og það er eitt í viðbót sem ég kannski nefna í þessu, þú veist, hvað er sem skýri lága stjórnmál, þú veist að það annað er náttúrulega sko að þú veist, þeir sko til þess að bara fylgjast með stjórnmálum og myndaði skoðun og ræða málin og svona, þá þarftu náttúrulega að hafa sko tíma og orku og svigrúm í það og það því er sko öllu saman mjög misskipt og svo er sko já, alveg eins og Marx talaði ópíum fólksins, sko, þá má náttúrulega kannski segja að það sé svona aftreyingar iðnaðurinn, sko, að vissu leiti, þá getur sko fólk þó að búið við kreppkjör átt sæmilega stundir fyrir fram að sjónvarpið, sko, og það kannski hefur bara svona þau áhrif líka að fólk dregst meira inn í sinn prívat heim og er þá ekkert að hugsa samfélagsmálin sko á meðan og þannig að þú veist ef þú hefur mikla áhyggjur af einhverju og upplifir vonleysi í kringum það þá er náttúrulega ákveðin fróun í því að hugsa það bara ekkert það að gleyma þér yfir einhverju öðru sko.
Þetta rétt í hug þegar þú segir þetta, því að hérna, koma reglulega hagfræðingar og búin að vera eiginlega frá upphafi í koronakreppunnar og við ræðum svona það aðgerðir sem að ríkisstjórnir að grípa til og í samanburði við kannir í öðru löndum allt svona. Og eitt sem að þau bentu á eiginlega alveg upphafi þegar að ríkisstjórnir var að halda þessa fund og kynni þetta var að hún kynnir þetta ekki þannig að hún útskýri hvert vandamálið, hverjir eru kostunir og hvers vegna hún valdi þessa. Heldur alltaf bara kynnta niðurstöðunar eins og þetta væri bara dregið upp úr hatti. Þannig að og þetta skiptir máli þess að þegar við vorum að tala svo stjórnmála kultúr áðan, það skiptir máli hvernig stjórnmálamaðurinn kynnir sko niðurstöðu sína og enginn er efast að ráðherrarnir vinna við það að taka ákvörðun. En ef að þú gerir ráð fyrir því að borgararnir séu þáttakendur, að þá kynnir þú sko vanda sem við stöndum frammi fyrir, þá valkosti sem úr að velja og síðan þá niðurstöðu sem að þú tekur. Þú labbar ekki bara út úr bakherbyrginu og segir sko, sannlega segir yður að þetta mun verða gert. Og af því að þú ert að tala svona þáttöku almennings, að þá þetta kannski eins og margt sem við erum að segja núna, þetta tvíbent, þetta svona að það getur líka verið að sko stjórnmála kultúrinn okkar að fólki sem að á sviðinu, gengst svolítið upp í sko valdsmannshlutverkinu og að það eigi að taka ákvörðun fyrir líðin, en hegða sig kannski ekki eins og sko stjórnmálaflokki í svona í líðveldi þar sem að líðurinn ræður og skiptir máli að hann sé í takti, heldur er frekar að sækja eftir því að hann samþykki það að þú takir ákvörðuna, frekar en að þú sért að leita eftir samþykki að þetta sé rétt ákvörðun. Heldur að þetta geti verið atriði, þetta sé skörfgagrinni á hagfræðingunum? Já, þetta allavega áhugavert sjónarmið, sko, sko, ég tengi, kannski, ég finn bara að hugsa þá ég reyna að forsendur, sko, trausts, því að, þú veist, hvenar ertu líklega til að treysta einhverjum, hvenar hefur svona góðar ástæðu til að treysta einhverjum, líklega að þú treystir einhverjum sem að segir, treystu mér, þetta besta leiðin, við förum hana, eða einhverjum sem segir, ég búin að skoða nokkra leiðir sem það væri hægt að fara og þessi hafði þennan kost og þennan ókost og svo framvegis, förum í gegnum það og þegar ég búin að skoða þetta þá komst ég að niðurstöðu að þetta væri besta leiðin ef við ekki fara hana. Og hérna seinni nálgunin miklu líklegri til þess að kalla á traust og bara verðskulda traust. Sko, þú hefur ákveðna ástæðu til þess að tortryggja sko þann sem að gefur engar ástæður fyrir sinni leiðsögn, heldur bara að segja treystu mér og þú treystir ekki svoleiðis aðra nema á einhvers konar reyla trúalegum forsendum sko, ég meina þetta eða þú ert bara búin að ákveða þetta þessum treysti ég þá fyrirfram og í sambandi við einstök gráð ertu bara að treysta honum í blindni af því að þú ert búin að ákveða treysta honum bara almennt sko. Og hérna, ég vil taka fram að þetta var gaggrinni á efnahagsaðgerðir ríkisstjórnarinnar hvernig þær voru kynntar því að það var einmitt tekið dæmi af því hvernig þríeykið, hvernig það kynnti sína hver staðan væri, hverjir valkostirnir væru og hver ákvörðunin var því að það var einmitt bent á það að þar var einmitt dæmi það hvernig traust var byggt upp með þeim hætti sem að þú ert að segja sig líklegra. Já, akkurat og þetta stöðu að kannski upplýsinga að það sé flæði báðar áttir sko að þú veist þú kemur með einhverja forsendur og svo kom einhver viðbrögð við því annaðhvort á blaðamannafundi eða í einhverri svona opinberri umræðu í kjölfarið og svo bregstu þá við því aftur. Það er það sem að ég held að hafi svona skapað svolítið traust á þríeykinu. Ég bara til dæmis eins og núna þegar að það var spurning hvers vegna opna sundstaðir en hérna líkamsræktarstöðar ekki og maður spyrir ég byrja einhver munur á þessu tvennu og voru svona gíra þessu upp í stóriðri og jafnvel dómsmál út af þessu að þannig sé bara að vera að mismuna og svo tók ég eftir því einhver tíman í dag að það var að vera að vitna í Þórólf hérna einhverja tölulegar upplýsingar munin á þeim smitum sem hafa verið rakjent í líkamsræktarstöða og sundstaða. Og nú ég er ekki búin að kynna mér þetta máli eitthvað nánar sko, en þetta er samt til marks þetta er svona samtal fram og tilbaka. Það hvað sko Þórólfur segir í þessari stöðu er ansvar við einhver sem er komið sem gagnrýni á það sem hann sagði sko. Og hérna, en hann, ef hann væri bara í valdsmannshlutverk og segir bara svona er þetta punktur og við verðum öll að standa saman, munið það, við verðum öll að standa saman sem þýðir að hlýða mér, ok? Og hættið að tuða. Þá myndi grafast miklu meir undan þessu heldur en þegar að gerast og auðvitað sjálfsögðu
þú veist, það væri mjög skrítið eða það væri ekki svona jaðar skoðun á kreiki það að þetta sé nú allt saman orðum auki með þessa veiru og þörfinna og þessu öllu saman sko af því að þetta gríðarlega mikið fólk sem verið að færa en mér finnst í raun og verið til marsum kannski ákveðin styrkleika í einmitt íslensku samfélagi og svona samfélags og borgara vitund okkar hvað í raun og veru þetta svona hjáróma og svona já og lítið tekið undir sko svona gagnrýni sem greinlega bara svona hróp út í loftið sko en það hins vegar alveg svona spurt alvöru spurninga hverjar hvað aðgerðir eiga rétt á sér sko. En kannski þetta ósanngjarnt að bera þetta saman verkefni þótt að sé erfitt hjá þríeykinu að við erum öll hérna jafnveik fyrir veirunni. Mér náttúrulega mismunandi aldri en ég gerði þá ráð fyrir að við séum tengd fólki á öllum aldri og þetta sama ógnum okkur öll. En í stjórnmálum það bara ekki þannig. Það eru ólíkir hagsmunir. Það hérna fátaka verkakona sem við nefndum áðan og maðurinn með silfurskeiðin í munni. Þau hafa bara gríðarlega ólíka hagsmunir. Og krafan að stjórnmálum séu kannski siðleg eins og húsfélag það sem að allir eiga sameiginlegan stegagang og eiginlega sömu hagsmunina af sameigninni getur verið eitthvað svona örlítill munur á því hverju býr næst þakinu og eitthvað svona þess eða norðurliðinni það sem meiri ágangur á eða eitthvað slíkt við getum ímynd okkur svona en svona meir og minna fólk með sama með sóknarnefndina en þar hafa náttúrulega verið frægar getur verið mikla deilur fólk sinni í sóknarnefndu þótt að menn hafi sameiginlega hagsmunir gagnvart guði allir það eru sameiginlega hagsmunir á kennarastofunni og það getur við kannski eitthvað ólíkir að þá verið að ætlast til þess að fólk tali sig niður og einhverja sameiginlega niðurstöðu og allur hópurinn sé sko samstíga í því að fara einhverja tiltekna átt sem að þeir hægt að tala sig niður á en þegar það kemur inn á stjórnmálavettvangi þá það bara alls ekki þannig þá það ekki þannig að það sé endilega í hagsbóta fyrir heildina að við tölum okkur niður á niðurstöðu sem að sá síðasti felst á við getum ekki falið þeim sem að eða við tökum svona dæmi sem eru kannski raunverulega sá sem ríkastur að hann hafi raunverulega neitunarvald á því hvert farið heldur að koma augnablik þar sem að þarf að ganga á hagsmunni eins umfram annan að getur komið svo stað upp og gerði það á síðustu öld við almennan kosningarétt að þegar almenningur hafi áhrif á hvert samfélagi fór að þá byrjaði ríkisvaldið að skattleggja hinna ríku sem ekki hafi verið gert áður og það nú frekt núna svona eftir nýfrálsökjuna að jaðarskattar í Bretlandi og Bandaríkjuna fóru upp í 90% á hinna allra ríkustu og það var eiginlega ekki fyrir eftir 1980 sem að það breyttist en þetta svona dæmi það sem að henni ríku óttuðust alltaf við almenna kostingarétt að það myndi leiða til þess að þeir myndi líðurinn bara hækka okkur skattana. Þannig að er hægt að gera þá kröfu að sko hérna að stjórnmálavettvangurinn sé svona kurteis eins og meðal skólastofa eða kannski ekki stjórnmálafræðideildinni í Háskóla Íslands sem nú fræg fyrir að menn hafi ekki talast við en svona kannski hérna hjá ykkur í heimspekinni á Akureyri. Er hægt að gera það kröfu? Það er meira undir og í sumir með stjórnmál upp á lífs og dauða sem að snýst bara að sko láglaunakonan að hún að lífslíkur hennar sé ekki 8 árum minni heldur en þess sem að fættist með silfurskeiðina. Þetta alvöru bara. Akkurat. Þetta gera kröfu að þessi svona kurtislegt eins og stundum hljómar frá ykkur siðfræðingunum að þetta eigi að vera svona síðaðra og eitthvað svona þess. Er það raunæft? Sko þetta enda mjög góð spurning og ég vildi að við hefðum bara klukkutími viðbót til þess að ræða hana sko því að stuttasvari mitt við þessu sko nei, sko stjórnmálin eiga alls ekki að vera eins og einhver svona klúbbur svona sem að svona búin til þess að gera lífið okkar svolítið svona huggulegra sko. Þú veist, stjórnmál mega alls ekki fara þangað og hérna það ákveðin hætta sem felst í sko svona of vinsamlegum samskiptum og miklum svona tengslum á milli fulltrúana í fulltrúalýðræðinu sem að eru fulltrúar mismunandi skoðana og mismunandi þjóðfélagshópa og mismunandi hagsmuna og hérna og ef að þeir síðan þeir búið að kjósa þá og þeir eru orðnir fulltrúar á sama svona vinnustaðina gæsalappa sem alþingi til dæmis að þá sko eru þeir að breiðast sínum umbjóðendum og þeir eru bara svona farnir að fungera þá svona sem sér deild í samfélaginu
og eins og Páll Skúlason í þessar gömlu grein sem ég var að vitni áðan talaði þetta bara sem hættan væri svo stjórnmál var skildu sjálf sig sem bara starfsgrein og þau varu bara svona í sínu eigin nánast enga flippi sko væri svona leika sér í því að hérna berjast völdin og hérna koma fram í fjölmiðlum og svona og svo skála þeir í bakherbergjunum og allt annað eftir því. Sem er nú mikil gagnrýni frá almenningi og svona tilfinningum að þannig sé einmitt málunum háttað. Já, einmitt. Og enn þann dag í dag sko, þetta var þarna 86 og ef að að sem miklu leiti sem þessi lýsing rétt og raunhæf, þá eru stjórnmálin að bregðast sínu hlutverki. Það bara svo einfalt vegna þess að í stjórnmálunum þurfa að koma fram öflugir málsvarar þeirra sjónarmiða og hagsmuna sem að eru úti í samfélaginu og sem að kusu þessa aðila þá á þeim forsendum til þess að tala sínu máli. Og hérna, auðvitað þýðir þetta ekki að Trumpismin sé svarið vegna þess að það hægt að vera ötull í sinni baráttu og trúr sínum umbjóðendum án þess að fara í það kýla menn í maganstöðugt og fara þá leið að kalla menn uppnefnum og hjóla alltaf sem sagt í manninn og vera óheiðalegur sko. Þannig að krafa okkar siðfræðingana, já við erum ykkur aðil í þessu, krafa sko heilindi að ganga til þessa stjórnmálana af heilum hug sem þýðir líka að sko heilindin felast að hluta til í því að ég ætla ekki að fara vera eitthvað of kósi með umbjóðandum annara sko. Heilindi gagnvart andstæðingunum í pólitíkinni en líka já. Heilindi gagnvart kjósundunum og þeir já. Sem að veita það umboð til að starfa þarna. Það eru heilindi akkurat, heilindin eru fyrst og fremst gagnvart þínum umbjóðandum sko. Og svo líka náttúrulega inn í umræðunni að vera sko vera bara ekki óheðalur af því að þá verður umræðan líka sjálfa svona samkassaleik og það sjá allir þessi umræði bara plat umræða. Það eitthvað annað sem að stjórnar heldur en þessi umræða. Já, sko, þú veist, það getur bara ekki passað að það sé svona laga sem að ræðu því hvað gerist á endanum, sko. Og sem sagt þetta skítkast á alþingi, sko, sem að hérna ferið þarna í hálftíma hálfvitana eins og þráin kallaði það. Nei, en þannig að það sko, svo tegunda heiðarleika sem við viljum krefjast af og heilendur sem krefjast af stjórnmálamönnum er að þeir komi fram fyrir þegar þeir eru reynilega að kjósa sig, segi þá satt það hvaða gildi það eru og hvaða hugsjónir og hagsmunir það eru síðan standa fyrir og ætla að berjast fyrir og lofa ekki upp í ermina á sér en segi þetta algjörlega heiðarlega og svo þegar að hólminn komið að þeir standi við það en þetta náttúrulega veð getur orðið flóki vegna þess að þegar að hólminn komið þá geta þeir alveg þurft að gera málamiðlanir til þess að gagnast sínum umbjóðandum þannig að þá sömu vilja samt túlka sem þannig að þeir að svíkja kosningaloforð en það er ekki endilega víst að sé að gera það það getur vel verið að þeir séu að velja þá leið sem að í raun og veru gagnast málstanum best og í tengslum við þetta þá má velta fyrir sér og það gagnrýni á sko VG fyrir að hafa farið í samstarf með sjálfstæðisflokknum og vera í því ennþá og hérna það er svona tvær hliðar þeim máli önnur svo að þetta sé bara sell out sko VG hefur langað svo mikið að komast í ríkisstjórn og verið bara tilbúin að gefa allt mikið eftir hin leiðin og svo sem þá hagsta eða sem sagt jákvæðari fyrir VG og þessa ákvörðun svo að segja ja þetta var sú leið sem að fulltrúarnir fyrir hönd VG á þessum tíma sáu besta til þess að koma tilteknum málefnum áfram sem að VG hefur að berjast fyrir og ekki gengur að þið eru alltaf í stjórnarandstöðu, þarna myndu þið komast og koma því áfram, þetta þýtti málamiðlun að það myndu ekki koma einhverjum ákvönum öðrum málum á sama tíma en þessi ávinningur betri en engin ávinningur sko. Þannig að það má segja að þar séu ákveðin heilindi gagnvart hérna kjósundunum. Þar var reyndar í upphafi vísa til eitthvað sem við hérna talað sem hagsmunni stjórnmála elituna sjálfur. Það var að kjósundu var orðið þreyttir á skamlifu ríkistjórnum og kostningarnar hefðu einhvern hátt verið krafa pólitískar stöðuleika og þannig að einhver leiti var rökin í upphafi allavega, voru svolítið á grundvelli atvinnu stjórnmálamannanna að þau þyrftu að vinna sér aftur traust til þess að geta sýnt það að þau getu haldið hér ríkistjórn út kjördæmabilið og haft svona þokkalegan frið á stjórnarheimilina.
þetta var sagt skýrt. En varandi svik hérna við kjósendur að hérna eitt svona grófasta myndi, að svona skýrasta myndi sem að dregin upp að því var hérna, Cornel West sem að er guðfræðiprófessor í Bandaríkjunum mikill hérna baráttumaður svartra þar, gagnrýndi Obama og hann gagnrýndi það með þeim hætti að segja að fyrir kosninga þá snér hann sér að okkur og seldi okkur von og svo leið eftir kosninga þá snér hann sér að sínu raunverulega kjördæmi sem Wall Street og þjónaði þeim mm-hmm. og þetta náttúrulega segir hann í Bandaríkjunum og upplifun margra í Bandaríkjunum og þetta líka upplifun margra hérna í að stjórnmáli snúi sér bara að almenningi rétt fyrir kosningar og selji almenningi eitthvað sem að stjórnmálin halda að almenningur vilji kaupa og svo eftir þá bara það bara business as usual sem að heldur bara áfram að valda fólkið í viðkomandi landi bara heldur áfram að stjórna. Mm-hmm. Og það sem að mér langar eiginlega að spyrja út frá þessu það sko hvar vettvangurinn sem svona hugmyndaleg endurnýjun getur farið fram? Þannig að það má efast að sko, stjórnmálaflokkanir séu þær stofnanir og séu þær fjöldahreyfingar með þær rætur í grasrótastarfi að geta dregið upp úr djúpinu, úr sálardjúpi þjóðarinnar, þau mál sem skipta almenning mestu máli og annars slíkt. Þannig að það má efast það. Það má líka efast að sko, þú nefndir á hvernig stjórnmálaumræði stilt upp í fjölmjölum eins og einhverju svona ati og stundum það hérna áhrifaríkustu sættinir oft sjónvarpi það sem að það bara innbyggt inn í dagskrárgerðina að hlustandinn hafi lítið athyglisspan og það raunverulega ekki þetta bjóð honum upp nema eitthvað svona með og á móti einhverra svona þekkt deilumál og kannski kemst aldrei að svona raunveruleg svona hugmyndanleg endurnýjun og ég segi þetta nú að því að við erum með þessa þætti sem að eiga til að verða klukkutími plús sko að því að við leifum okkur það því að við erum í sannleika að leita einhverjum svona pólitíska endurnýjun. Getur ekki líka verið að við séum einhver staðar á einhverjum stað þar sem að skipið bara siglir áfram og stjórnmálaflokki hegða sig eins og það vant og aðkoma almennings að hérna, stjórnmálaumræðinni er takmörkuð, bæði tillöguréttur og þáttaka er svona frekar óljós og þegar að hóparnir mæta sko almenningur og stjórnmálafólk og þá kynir stjórnmálafólkið kannski ákvarðanir eins og það hafi fundið þær frekar heldur en það sé verið að taka þær í sko sátt og samlindi við almenning að kannski og svo er líka náttúrulega verður samfélögin fjölbreytilegri það svona óljósari hverjir eru sameiginlegir hagsmunir okkar við erum hér til dæmis 50% innflytjendur hér sem að voru nú bara 2% aldamótin að hér var þetta að tala inn í stjórnmálin það sem að við værum eiginlega öll sömu tegundinnar og værum eiginlega sama fjölskyldan að það breytist, við tölum stéttarhagsmunina áðan að svona leiðin til þess að ná saman einhverjum samfélagslegu sáttmála sem að stjórnmálin eru háði að hafa og þetta samspil á milli kjósenda og þeirra sem eru kostnir eiginlega verður að hafa til þess að gangi upp að sé eitthvað svona hugmynd um hvað snýst samfélagssáttmála. Ég getur verið að bara allir veikleik, að allar stóði líðræðisins, fjölmiðlarnir, stjórnmálaði þáttaka fólks í stéttafélögum og félögum sem hafðu mótandi áhrif á stjórnmálinu á síðum tíma, að allt þetta sé orðið svo veikt hjá okkur að kannski er bara endurnýjunum sem að við gerum kröfum, sem við setjum og horfum á kastljós og gerum kröfum á stjórnmálafólki, tala einhvern veginn öðruvísi og tala beinna til okkar og mál sem að skipta máli, að kannski er það bara óraunhæft vegna þess að samfélagið okkar er ekki, þú veist, jafn, líðræðislega sterkt og kannski við myndum gjarnan vilja. Já, þetta er náttúrulega stór spurning og hún er svo stór að það er náttúrulega ekki þetta bylinis að Nú er það ekki að gefa bók, sko, nú er ekki en við erum náttúrulega bara hérna í stórmálunum og það er náttúrulega bara mjög gott. En bara svo að áhörundu gera sig ekki það væntingar að nú komi svörin við stóru spurningunum, sko þessi endurnýjun ég veit ekki alveg hvort ég endilega eins svart eins og svona þitt uppleg sko leggur upp með á möguleikana á hugmyndalegri endurnýjun innan svona hefðbundina stjórnmála þar sé að þá stjórnmála flokkana
auðvitað eru flokkarnir sko leiðir til þess að standardisera að sjálfsögðu afstöðuna sko og hérna og það verið að skilgreina afstöðu til mála og það líka verið að sko skilgreina hvað eru mál til að taka afstöðu til og það kemur náttúrulega ýmsum áttum sko og sumt af því kemur náttúrulega þú þarft bara ákveðna þekking og innsýn í hvað ég segja, heim stjórnmálana ekki bara hér, heldur svona alþjóðavísu og til þess að vita hvaða raun og veru sem að við stöndum frammi fyrir sem samfélag, sko, og hvaða sem við þurfum að taka afstöðu til nú og svo á næsta ári og hvernig sem það allt saman. Þannig að það svolítið meira að segja það, sko, að segja, láta sig detti eitthvað í hug sem sko ný og góð hugmynd í stjórnmálum. En hérna, og stjórnmálafélög eru náttúrulega leið til þess að sko safna saman þessum upplýsingum og ræða málin þanga til og búa þannig til einhverja svona stefnu það hvernig eigi að breiðast við og bera hana svo borð fyrir kjósendur. Og ég man þarna eftir hrunið að þá var svona daldið til umræðu að sko flokkarnir væru ekki að standa sig og það þyrfti bara persónukjör í staðinn sko og Ég held að það sé samt alveg ástæða fyrir því að það var ekki alveg farið og hefði ekki endilega verið gott að fara þá leið vegna þess að það eru, þá missiru sko þennan möguleika að nýta þér ákveðin fjölda fólk sko því að þú getur ekkit sem einstaklingur verið með puttan á öllum þessum púlsum og jafnvel þú gætir fengið upplýsingarnar þá getur ekki komið allar raddirnar sem þarf til þess að móta einhvers konar stefnu sem getur gengið upp verið raunhæf sjálfur sér samkvæm og svo framvegis og sem berandi á borð þannig að sko við þurfum einhvers konar skipulagða félaga starfsemi í stjórnmálum bara til þess að stjórnmálin geti virkað í fulltrúalýðræði En svo spurningin, ok, en við erum neðis félög náttúrulega við þessa flokka og sem eru með sínar unglega hreyfingar og sínar og eru með starfsemi líki í tengslum við sko sveitastjórnarmál og svona og þannig að þetta eru svona ákveðnar fjölda hreyfingar. Eru þær ekki bara að standa sig prýðilega? Ég veit ekki, ég get eiginlega ekki talað af reyns og ég hef aldrei tekið þátt í stjórnmálum. Sko, sem sagt, svona flokkstjórnmálum, sko, aldrei verið skráður í neitt flokk. Þannig að ég eiginlega treysti mér ekki til þess að tala eins og einhver sem hefði reynslu af akkurat því, sko. En hins vegar get ég svona allavega, sko, sagt að það svona skoðun mín að þetta, þó að þetta sé nauðsynlegt að hafa svona stjórnmálafélög, þá er þetta ekki nægilegt, sko. Við þurfum líka mjög svona gagnrýna og öfluga þjóðfélags umræðu með þáttöku sko annara, ekki þeirra sem kjósa að taka þátt í flokkstarfi og það eru held ég held að þið séu alltaf fækkun líka í þeim sem að taka þátt í því hvað sem þannig að við þurfum einhverja leið fyrir svona hinn breiða almenning að sko fleira heldur en bara koma og kjósa sko til þess að láta rödd sína einhvern veginn heyrast inn í þessu byggsi. En varðandi, þegar þú talar að þú ert hérna, háskólaprófessor og hefur ekki verið í stjórnmálflokki og þetta tala svona að halda umræðinni gangandi sem væri þá svona frjálst markastorg hugmyndana þar sem einstaklingarnir kæmu, en það miklu minna það núna að fólki þinni stöðu séu í opinberlega í stjórnmálflokki og það eins og það sé svona frekar óvissalega, það þeir þekka lítir á manni sem ætla sig frama í akademíunni að vera afrast í einhverjum stjórnmál. Miklu frekar heldur áður var og að sömuleiti finnst manni stundum eins og það sé bara hluti af nýfrjálshyggjutímanum sem við erum komin að sem að raunverulega dró úr svona gildi sko félagslegrar þáttöku var með efasundrum og opinberir starfsmaður var að vinna fyrir almenning heldur var nú mest að hugsa sjálfan sig og sama með verkalýðsforingjan og stjórnmálastéttina og þannig við erum að koma út úr tímabili sem hefur verið svolítið dregið úr gildi sko virkra pólitíska þáttöku og það frekar sko ljóður á ráði manna að freistast til að gera það er þetta merki betra lýðræði, er þetta kannski eitt af merkjunum veikleikan að stjórnmálastarfið, þú talar hérna, þáttöku í stjórnmálaflokkunum og við vitum það að þegar við sjáum bara myndir að fundum hjá svona hinum hefðbundu flokkum, þá er þetta svona einslit hjörðs mikið til sem er þarna og þeir eru ekki lengur þau fjöldahreyfingar sem voru kannski með síðustu öld og
kannski fram til 1980 það hérna jafnvel sko svona stórkostlegar hreyfingar eins og sjálfstæðisflokkurinn var sem hafði náttúrulega æðakerfi út allt samfélag inn í verkalýðshreyfinguna og út og suður og með hverfa félög sem voru virk hérna út alla koppagrundir að ég held að sé varla haldið fundur í vanallengu sko þannig að okay, þá ég að tala sko veikleiki stjórnmálaflokkana og takmörku þeirra annars vegar sko hérna fólki sem að lítur á þetta sem starf sem áberandi í forustunni og svo lítil sko tenging við grasrótina eru þetta ekki svona merki veikleika lýðræðiskerfisins? Ég held það, ég held að það sé sterkara lýðræði þar sem að sko fleiri taka þátt í svona pólitísku starfi og sjá enga togstreita á milli þess og svo sem sagt, starfa sinna eða stöðu öruvísi sko og hérna þannig að ég held að þessi veiking ákveðin á lýðræðinu þegar að þessi þáttaka minkar og ef ég sko framhalda því ég sagði ég var ekki og hafði aldrei verið stjórnmálaflokki og það alveg ástæðan fyrir því ekki sú að hérna að ég sé eitthvað hrættu við það að vera sko háskólakennari og vera í stjórnmálum. Ég óttast alls ekki og ég veit reyndar að auðvitað hefur það stundum heyrst sko úr pólitíkinni að sko háskólafólk eigi ekki að vera tjá sig einhver efni, einhver mál sem að hafa pólitíska hliðar því að þá séu þeir bara að misbeita einhvern veginn áhrif á aldi sínu. Ég held að þetta sé aldjör, þetta bara bull og vitleysa sko að hérna háskólafólk á einmitt mjög mikið erindi inn í þjóðfélagsumræðuna og ekki síst efni sem að hafa pólitíska hliðar og vegna þess að stöðu, sko, ef þú hefur einhverja einsýn í einhver mál út frá einhverju þekkingu eða hafa hugsað einhver mál eða bara sem almennu borgari, þá átti að sjálfsögðu að láta rödd þín að heyrast og háskólafólk hefur ofta tíðum eitthvað mjög gagnlegt fram að færa, bara einmitt stöðu sinna vegna og menntunar og reynslu. Og hérna þannig að það alveg fráleitt sjónarmið að þeir eigi ekki að gera það en ástæðan fyrir að en það hægt að gera það öðruvísi en að vera stjórnmálaflokki og bara svo ég komi aftur að því með bara mig persónlega ég hef alltaf einhvern veginn það var aldrei frista mín að gangast á hönd einhverri líf þetta bara, það eitthvað með það að afsala sér svona þessu frelsi og segja jú ég ætla að vera á sömu skoðun og þið en hvað ef að ég bara síðan ekki á sömu skoðun þannig að ég hefur aldrei einhvern veginn freistað mín og það hefur frekar hrætt mig sko þegar að ég hef verið í umhverju þar sem hefur verið einhvers konar pólitísk sko svona samkennd ég ætla ekki að segja múgæsing en svona þú veist það svona jákvæðar hliðin á því ég ætla hrættu við múgæsinguna það bara einhvern veginn þetta það bara einhver hérna félagssálfræði sem tekur völdin sko og hérna og þannig að ég hefur alltaf fundist að ég vera svolítið að vernda kannski sjálfa mig sem skynsemi sem verið með því að standa fyrir utan flokkana sko. En það bara svona mitt persónulega sjónarmið og reynsla og kannski myndi ég algjörlega skipta skoðun ef ég fær út í pólitík sko. En ég hef eins og að verið þú ert náttúrulega hóptir líka og kannski byrðu í blokk og ef þú ákveða að hafa þakið grænt en þú vildir hafa rautt og þá verður hóptir í þeir að setja þeir við það. Já, það reyndar allt annað. Ég alveg á fullu í félögum og ég hef reyndar verið fulltrúi hérna bæjarins til dæmis þegar ég var formaður menningafélagsins þegar vorum að stopna sameina hérna leikfélagi og symfóníuna og menningarhúsi sko og það svona það sem ég hef komist næst í að vera þáttakandi í stjórnmálum af því ég var vissulega fulltrúi bæjarins sko þar en það var mjög lærdómsríkt og góð reynsla en að sömuleiti þá styrtust svona mínir fordómar gagnvart stjórnmálunum við þá reynslu líka. Þetta er erfiður vettvangur hérna, í stjórnmálunum. Það mikið fólki með ólíka skoðanir og hérna, flókið að búa til hérna, sátt og samstöðu sem fólk kemur saman. Stjórnmálunum verður betri eða það væri ekkert fólk. Já, auðvitað samt sko sátt og samstæði en alltaf ekki eina aðeinslega gildi í stjórnmálum sko en það er meira sko þetta með að ok, ég er viss í mínu sök og mun aldrei skiptum skoðun og ég er tilbúin að sem sagt víkja mjög mikið frá svona venjulegum siðferðisviðmiðum í því hvernig ég nálgast sko mín markmið sko þá ég talin bara svona bara klæki og fara að ganga bak orða sinn og svona þegar maður heldur maður komist upp með það og fá svo klappa á baki í sínum hópi fyrir það þannig að þetta svona ákveðin skuggahlið kannski á stjórnmálum sem ég held að sé samt ekkert
sko nauðsynlegu partur af stjórnmálum. Það alveg hægt að reyna að stunda stjórnmál án þess, en þetta samt ákveðin hætta vegna þess að þú ert óhjákvæmilega í valdabaráttu og þú ert óhjákvæmilega og verður að standa á þínu gagnvart öðrum og vilt fá meiri völd heldur en hinir. En hvernig gerir það með heiðarlegum hætti? Og aftur eru komin að svona eins og þetta sé bæði því að stjórnmálin eru slæm og njóta lítils truss í samfélaginu þá ólíklegra að fólk gefi sig inn í að starfa í stjórnmálunum því að það bara að vera þröskuldur og það aftur leiðir til þess að það líður lengri tími þangað til við fáum einhverja endurnýjun sem að hjálpar okkur til þess að bæta stjórnmálunum. En Sigurður, ég þakka fyrir að staðra þetta við og ræða aðeins hérna líðræðið og stjórnmálin við okkur. Eins og ég sagði upp að þá ætlum við að pröfa svona nokkra þætti þar sem með svona spjalla við einn í einu í desember sem að við höldum að sé ideal efni í eyrun á meðan að fólk að baka eða þrýfa og ég þakka fyrir það komandi við, ég þakka hlustundu fyrir að stoppa hérna við á morgun verður dagskrá hér á samstöðinni það verður kona með höfuð sem þáttur sósíliskan feminisma verður hérna klukkan 6, rauðaborði verður hérna aftur klukkan 8 og svo klukkan 10 annað kvöld kaffistofan þar sem að verður hérna breytt borð af verkalýsfóringjum sem að fara yfir stöðuna og kannski yfir árið og horfa fram á næsta ár. Þennan þátt og fleiri þætti samstöðunar má finna á síðu samstöðunar á Facebook og YouTube og þessi þáttur líka aðgengilegur í podcasti. Ég hvet ykkur til þess að kíkja á þetta og því að þarna eru margir þættir góð samfélagsumræða og það það sem okkur vantar í þessu samfélagi, það meiri umræða og kannski rótakar umræða, fleiri sjónarhótt og samstöðun að reyna að uppfylla það. En ég takk fyrir í kvöld.